Mata upo e lua se fulufa. O le whaatusa I mati le leima mati leanga. Ua whaali mai e Yehova ia te au. Whauta foi. O ato mati e lua. Ua tu ilu mo le malu malu Yehova. Ina ua mawai na tawhea ne pukane sa le tupo Papilonia. O ye konia le antali o Joakima le tupo Yuta. Mali o Yuta atua matufunga. Ma e ngā lulua I ua mea ma Yerusalema. Ma ua avea I lantou I Papilonia. O le tasi ato mati e matuale lei. E peo mati mua I o tata. A o le tasi ato mati e matuale anga. E le mawhai o na aina ina ua leanga. O na whapea mai leo Yehova ia te au. Yeremiai. Se a ea se mea ua e iloa. O na uwhapea antu lea. O mati. O mati le lei e matuale le ia. A o mati leanga. E matuale anga ia. E le mawhai o na aina ina ua leanga. O na o oma ia leo le afionga Yehova ia te au ua whapea mai. Ua whapea o na whetalai mai o Yehova le atu o Israelu. E peio ia mati le lei. E whapea o na uwha ilonga ino le tawheanga o Yuta. Ua ua wina atu nei le nei mea I le nu o kalitaia. Ina ia le lei ai I latou. O te whaasanga atu o mata ia te I latou ia le lei ai. Ma o whaafo isia mai I latou I le nei nu. O te ati ina e I latou. Ai lele petia. O te toto ina I latou. Ai lelia ina. O te avatu fo I ante I latou le loto I loa iau. O au lavo Yehova. E faifo I latou mo unu. E faifo I au mo latou watua. Pe a latou to e fo I mai I ante au. Mo latou loto atoa. E peio mati leanga. E le mawhai o na aina. Ina ua leanga. Ua whapeo na whetalai mai ai o Yehova. E whapeo na utu ina antu o se te kaia le tupo Yuta. Ma li ua ia te ia. Ma e o totoi Yerusalema. O e o totoi le nei nuu. Ma e o no nofo I le nuu o ai kupito. O te tu ina antu I lantou ia wha antu atu vale ina. Ma ia malaia I malo umo le lalolangi. E whai a I luma. Ma upu whaatusa ma tau e munga. Ma whaafanonga I mea uma o te tuli ai I lantou. O te awina antu I ante I lantou le pelu. Ma le onge. Ma le whamai. Se ia wha umatia I lantou I le lau ele ele. Na o foa ina atu wai I ante I lantou. Ma o lantou ta maa.